Bos-bos F&B ke ada yang lain? Yang F&B punya boleh angkat tangan. Kau tengok. Apa F&B? F&B. Okey. Kebanyakan F&B. Right. F&B. Yeah. Okay, so tadi Encik Zul dia cerita tentang dia punya QR Easy Eat kan. Itu untuk kita modernizekan kita punya business F&B ke arah yang AI ataupun yang lebih advance, ya. Itu memang senang untuk kita punya operation lah, ya. Masa kita buat customer buat semua order ke, buat yang delivery punya order ke, in-house punya order ke, itu senang. Okay. So, tapi kita tak boleh abaikan kita punya operasi dekat kedai in-house, ya. So, hari ni saya cerita pasal peranan robot ni, macam mana selesaikan cabaran masa hadapan dalam perniagaan restoran. Okay. So, kita mula dari satu cerita lah yang simple punya. Okay, ini seorang si Daniel. Siapa yang nama Daniel sini? Tengok ada yang boleh relate. Okay. Kita continue lah. Ini si Daniel, dia seorang mahasiswa. Okay, dia memang pandai lah belajar master business, MBA. Dia sejak kecil sudah ada satu impian nak buka kedai F&B. Saya rasa sini pun ada ramai bermimpi untuk buka kedai makan kan sejak dulu. Saya tak tahu terpaksa ke apa kan. Okay. So dia yang si Daniel ni, dia sudah join banyak classes, dia dapat banyak ilmu. Macam you guys hari ni banyak rajin tentang OMG punya kelas untuk belajar macam mana untuk bring you punya business kepada next stage. Okay. So dia dah ready banyak. Okay, macam mana buka, and then dia dah cukup bersedia, semua SOP dah ikut. Tapi tiba-tiba dia dah stuck. I punya business semua sudah bersedia, license sudah dapat lah, macam mana buat TikTok, marketing semua tu. Dia perasan ada satu masalah yang buat dia susah. Apa dia? Adalah kekurangan pekerja. Ya, ini adalah satu masalah yang banyak hebat dalam masa era ni, especially after MCO kan. Kita semua ni dekat Johor kan buat business, tak kira JB ke mana-mana. Especially dekat JB, kita mengalami satu krisis yang banyak serius, adalah tak cukup pekerja. Sebab kedai F&B ni adalah satu business yang bukan senang tau. So that's why I salute semua business owner F&B. Ya, itu banyak susah punya kerja, saya rasa lah. Sebab ya kan, rasanya susah untuk cari pekerja. Ada yang lokal punya, dia orang suka pergi Singapura kan. Ada yang, that's why kita kena cari pekerja yang pekerja asing. So ini masalah yang dia mengalami. So dia pun cubalah buat banyak hiring punya post dekat mana, Facebook ads lah, itu TikTok lah, banyak lah, banyak punya tempat lah. So dia pun dapat pekerja untuk datang buat kerja dengan dia. And then dia mengalami masalah yang kedua, iaitu masalah dia punya pekerja tak perform dengan bagus. Yang pertama, dia punya masalah adalah susah untuk dapat pekerja. And then kedua ni, dia dapat pekerja yang tak berkualiti. Saya rasa sekarang punya bos banyak jumpa kan, masa kita pergi makan, itu pekerja asing, dia tak dapat faham kita punya order, macam mana kita nak communicate dengan dia, susah. So itu user experience dah drop banyak lah. So kalau contoh, bayangkan kita pergi satu tempat makan, and then kita panggil dia punya pekerja, budak kerja, staff, Halo, mari nak order. Tapi dia tak faham you cakap apa. So dia pun pergi tempat lain. Dia rasa Tak ada unda, dia faham. Siapa yang punya bos? Bawah yang atas. Okey amat, banjir. So kalau yang macam ni, you nak pergi lagi tak? You nak balik kedai dia tak untuk makan? Tak nak kan? So ini satu lagi yang kita punya expectation dah rendah lah. So untuk dari segi bos, dia rasanya susah. Kenapa? Sebab pekerja dia ada yang macam contoh lah, budak generasi sekarang, dia orang
buat kerja F&B just jadikan part time saja, bukan yang sepenuh hati nak fight you mah kan. So ada yang macam dia orang masih belajar, so tak berapa tanggungjawab, tak berinisiatif, sikap pun tak berprofesional sangat. So kalau macam situasi ini, bos rasanya geram tak? Tengok itu pekerja dia bawa itu makanan, dia pun macam wah buat persembahan. So kalau macam ini bos geram tak? Geram tak? Geram kan? Okay, tapi macam mana kita boleh buat? Janganlah marah lah, sebab semua manusia, no one is perfect mah. Okay, you boleh buat meditation, you boleh relax. Okay, kita cuba tengok dari segi pekerja. Kenapa dia orang macam ni? Actually, bekerja dalam F&B sangat penat, and then ada banyak tekanan dari kaki tangan, and then dari customer, kerja pun tak berapa syok lah. So ini faktor-faktor. Sebelum kita tackle kita punya masalah, kita kena faham apa faktor yang jadikan ini. Okay, penat semua tu. So macam mana kita dapat selesai? Of course lah, kita akan cuba cadangkan apa teknologi baru yang dapat tolong semua business owner. Okay, so inilah robot yang kita punya produk company kita, Secure Robotic. And then kita punya company dah start dari 1997. Okay, sama umur dah saya. Ini semua jenis produk robot. So kita cuba tengok macam mana robot ni dia dapat tolong business F&B. Okay, ini yang semua pernah di apa tu, itu news semua sudah cerita lah, macam mana teknologi ni work dekat kedai semua tu. Okay, so I kena tunjuk satu video yang tentang fungsi-fungsi robot ni. Itu audio tak dapat sampai sini sebelah mati. Imagine the future where food is served by a robot in a restaurant. This is not a dream any longer, it's a reality. Introducing Foodabot, an intelligent delivery robot with excellent performance and efficiency. Foodabot is equipped with 4 food trays with strong carrying capacity. Place the food on the tray, enter the table number, and then watch the robot deliver the food for customers based on the restaurant's pre-map layout. With UdoSlam technology, the robot is intelligent to plan the best route for food delivery to multiple tables. The robot will always identify and avoid obstacles immediately and use an alternative path to perform the task. So don't worry about the robot clashing with anything. At the destination table, the robot will engage customers with a smile, notifying food has arrived, requesting guests to remove the order and confirm the message on the screen. Then the robot will return to the pickup position, awaiting our next instructions. This is so cool, right? Besides, Foodabot can do more than delivering food. For instance, you can select Big Day mode in the menu and it will deliver birthday cakes or gifts with music. Or in special mode for special occasions like marriage proposals, Parents' Day celebration, and so on. In cruise mode, it can carry drinks or snacks, moving along the customized path. Furthermore, the Foodabot can be placed at the entrance to welcome customers. Also, with app call function, you can easily call a robot from multiple food pickup positions at the restaurant. This is Foodabot. Safe, easy, intelligent, and efficient, changing the way food is delivered. Robots provide many benefits for businesses as well as enhancing customers' dining experience. These robots are highly efficient, which can work for 12 to 20 hours and will never be tired. These robots are designed to help your existing staff, allowing staff to focus on key activities such as food quality and presentation. Foodabot are cost-effective. Hiring one staff is equivalent to the monthly installment of 2 Foodabot. Plus, these robots will become zero cost after 3 years of installment. Foodabot will simply work with a consistent level of quality service.
which can improve productivity and help increase revenues. Foodbot provides a unique and pleasurable experience to diners. The robot can serve as an attraction, helping to drive new customers and repeat business for your restaurant. Using Foodbot to deliver food is hygienic. Minimizing human-to-human contact can help avoid the potential for spreading certain viruses to both staff and customers. Foodbot could be widely used in commercial scenarios like restaurants, hotels, nursing homes, and office buildings. So if you like the sound of what the Foodbot can bring to your business, contact us today for more details. Okay, so ini slightly introduction of Foodbot. Ya, sebenarnya yang produk ini dia sudah ada dekat market selama 6 tahun. Sejak bila 6 tahun lah, okay. So yang robot ini dia sudah kerja dekat banyak bidang, F&B lah, kilang, hotel, semua tu. And then mula-mula semua orang ingat dia just satu benda untuk fancy saja. Tapi kenapa I hari ni kata dia banyak praktikal untuk tolong? Ada perasan tak berapa key point dia cerita dekat sini? Okay. So yang robot ini, you tengok dari bentuk dia sudah tahu. Dia banyak dia banyak rigid. Dia memang design untuk kerja lah, okay. So beberapa key point yang dia kata sini adalah dia banyak efficiency sebab dia ada 4 tray. 4 tray, satu tray yang sebesar 45 darab 50 cm. So satu tray dia boleh sustain 10 kg maximum. Kalau 3 tray, jumlah 30 kg lah. I rasanya F&B biasa tak ada pakai sehingga berat macam ini kan. So kalau ada sesiapa yang ada kilang untuk central kitchen, you pakai robot pun senang untuk hantar you punya goods lah, you punya produk. Okay. And then dia kata satu robot ini dia ROI sepanjang 3 tahun. Tapi semakin ini video dah lama, video 2 tahun yang lepas. Tapi sekarang ini sebab kita punya costing ada yang tukar, and then kita pun ada promotion yang baru juga. So ROI semakin rendah sepanjang 2 tahun ataupun 2 tahun setengah. Nanti akan terangkan dan lebih lanjut lah kita punya produk macam mana tolong. So ini satu lagi contoh dari kita OMG punya speaker lah. Ini Abang Long punya kedai kat Melaka, jual nasi ayam. Dan nama dia nasi ayam bakar. Yes, Nasi ayam bakar. nasi ayam bakar. So kita tengok macam mana robot ni dia kerja. You start dari sini ya, you boleh nampak robot ni dia punya style memang sama dengan dia punya kedai lah, warna orange semua tu. So robot ni dia boleh jadikan satu marketing tool juga lah. Kalau you letak you punya brand, you punya stiker atas robot ini, Asus Pajero nanti in the future pun boleh buat lah stiker macam ni. Biar robot jalan and then untuk customer tengok lah. So ni masa itu Abang Long pakai dekat kedai dia. You tengok satu tray ni boleh letak 3 pinggan ataupun 4 pinggan pun boleh lah. You tengok dari size dia. So masa you punya kedai sangat sibuk peak hour, yang kebaikan ni adalah dia staff tak payah lari sana lari sini banyak sibuk. Just letak semua makanan atas robot ni, dia just tekan nombor meja, tekan destinasi mana dia nak pergi, dan dia terus pergi. So masa tu Abang Long pun ada mengalami kekurangan pekerja, and then I punya I punya senior lah, saya punya manager pergi approach Abang Long, and then cakap yang robot ni you boleh cuba tengok macam mana efisiensi dia. Then Abang Long pun rasanya puas hati lah sebab yang robot ni dia masa peak hour ke tak peak hour ke pun boleh tolong dia. Sekarang yang kedai kita masa ni kita ada banyak buat renovation kan. Kalau you punya kedai masa you nak buat renovation tu, you cari kita, kita bincang sama-sama macam mana robot nak berhenti, macam mana robot nak lalu lagi best, lagi efficient. Robot ni dia boleh perform lah. Okay. So yang robot ni kita panggil dia meningkatkan efisiensi lah dari segi jimat masa, tingkatkan servis and then cost. Macam mana kita buat?
Okay, cuba bayangkan ini satu kedai, contoh kedai Spazio lah. Okay. So masa kedai Spazio banyak sibuk, okay. So tapi tak dapat pekerja yang lebih. Macam mana kita boleh tolong masa ini? Pakai robot. Kalau kita ada satu robot yang tersedia sana, kita punya customer tak payah tunggulah walaupun makanan ataupun minuman sudah tersedia. Yang orang dekat dapur tu dia just letak semua makanan minuman atas robot tu and then tekan mana robot kena pergi. So ini maksudnya jimat masa. Pelanggan tak payah tunggu untuk staff pergi sana ambil, pergi serve. Sebab sometimes itu staff dia pun kena buat kerja lain kan. Contoh macam ambil order, and then contoh macam kemaskan meja, semua tu pun kerja juga. Tapi dari segi ni, robot ni dia dapat tolong untuk gantikan kerja jalan kaki. Ya, kerja jalan kaki. Tapi jangan salah faham, robot ni bukan untuk replacement untuk pekerja. Dia just cuma untuk kerjasama and then bantu you punya staff. Okay? So dari ini segi kita boleh cuba buat arrangement lah. Contoh sekarang you punya kedai ada 5 pekerja. So 5 pekerja ni buat kerja yang sama saja. Kita cakap staff lah, ambil order, hantar makanan, and then kemaskan meja semua lah. Okay? Dia kena cuci toilet juga. So kalau kita ada satu robot dekat sini sebelum ni, tapi bukan semua pekerja dia fully function, dia bukan semua fully utilize kan. Contoh kalau sekarang bukan peak hour, okay, so cuma 3 pekerja yang kerja sahaja. So yang 2 ni dia mungkin berehat, main handphone, tengok TikTok, okay. Tapi gaji you kena bayar sama juga. So contoh kalau robot macam ini dia bersedia sana, robot ini just cuma tolong hantar. So you tak payah orang yang lebih untuk buat kerja yang sama. You boleh contoh lah jimatkan 2 orang pekerja ni, just ambil 3. Yang semua hantar makanan boleh kerja, you just biar robot untuk buat, untuk hantar. And then 3 pekerja ni dia just buat apa kerja yang robot tak boleh buat lah. Macam ni kita buat management, kita uruskan. Okay? So kalau you dah jimatkan 2 pekerja ni, you pun jimat 2 gaji kan, 2 orang punya gaji kan, betul? So ini konsep dia. So masa kita pakai robot ini untuk hantar makanan, you punya pekerja staff, dia boleh fokus buat kerja lain. Contoh macam kita punya customer besar-besar lah dekat China. Contoh macam Haidilao. Itu Haidilao dia yang jual apa tu? Hotpot. Hotpot. So biasa kedai hotpot, kedai besar. Kedai besar, and then dia orang mengutamakan servis juga. Sebelum ni, dulu ada orang yang question, ada orang yang tanya, kalau I pakai robot, I punya servis tak ada, I ada service charge tau. So, tapi dia orang salah faham, dia orang just fikir ni A dan B dia tak campur, orang dan mesin tak campur. Tapi bukan macam ni. Robot, mesin dengan orang, manusia kerjasama. Okay? So macam mana kita tingkatkan servis? Okay. So kita balik kepada contoh tadi ya. Masa robot dia buat kerja hantar makanan, you punya staff tak payah lari sana lari sini kan. Okay. So bos semua owner boleh cuba letak pekerja dekat point A, point B, point C. Kalau you punya kedai besar lah. Okay. Ada yang berdiri dekat pintu sana. Kalau orang masuk, dia suka welcome semua tu, and then bawa dia orang pergi tempat duduk. And then dia orang just ready sana saja, ready sana untuk ambil order semua tu. Sebab sekarang masih bukan semua 100% yang pakai QR scan kan. Ini I faham. Sebab ada lagi yang diorang belum bersedia. Tapi I haraplah nanti itu QR order semua tu, kalau business owner pakai, lagi best. Senang kerja. Okay. So kalau ada kedai yang diorang masih pakai kertas untuk tulis semua tu, diorang kena ambil masa berdiri sebelum menghadap customer kan, tanya nak makan apa. Tapi kalau masa ini makanan sudah bersedia, siapa hantar? Robot yang hantar. So ini cara yang tingkatkan servis. Itu staff ada masa yang lebih untuk berkomunikasi dengan pelanggan lah. Okay. So dari segi ini you sudah faham, kalau you jimat 2 pekerja, dapatlah rendahkan kos.
pada masa yang sama ini kita orang katalah dia mengoptimumkan proses pesanan. Sebab staff tak ada cukup masa untuk pergi ambil order. Okay? And you punya pelanggan pun ada rasanya ini kedai banyak efisien. Pakai robot pun jaga dia punya servis juga. So sebelum ni I ada customer lah, contoh macam Toast and Toast, dia orang memang tak cukup staff. Dia orang cuma ada pekerja asing dekat tampuk sahaja. So kalau dia orang siap sedia makanan, dia orang pun malas nak deliver food itu. So dia orang bagilah bad review dekat Google Map. So sayang lah macam ni. Okay. So satu contoh lagi, kita tengok testimoni daripada pengguna. So kalau macam ini, tapi I nak pakai overlock. Okay, kalau tak pakai macam apa lah. Kita test dulu lah. Okay, ini testimoni betul daripada pengguna kedai sotong besar. Tadi kan baru dia sampaikan kita nasi bungkus sotong besar kat Shah Alam. Apa signature yang macam Cik Masri saja kat customer tu datang kat sini? Okey, kalau ikut kepada nama dan tentulah sotong besar. Tapi menu yang top killer kita ialah kambing bakar. Oh, kami bakar. Pakai untuk dia. Oh, okey. So kena order lagi kedua ni. Wajib Dia senang lah, kat ibarat sini kita wajib senang. sotong dan paling wajib ialah kambing bakar. Kami bakar. Kambing bakar top sale kita. Oh, kat sini Kat sini. Wow. Dan tadi masa nak masuk. So dia so pakai kita banyak nampak jenis something robot. robotik. Maksudnya kita pun bagi Yang dia berjalan, file lah. kan. Mana So satu nampak file menarik juga. Wow. First time datang restoran Ya, yang model kucing. Okey, sebenarnya robot ini saya dah super. tahu sejak 3 tahun Johnny, lepas waktu saya pergi Stitcher, overseas. ada pakai. Dan saya nampak benda ni di restoran kat luar negara lah. Tak sangka pula secure robotik ada supply robot ni. Oh, ada. Ada. Oh, tapi dah lama juga benda ni sebenarnya wujud. Ya, Sebenarnya sebenarnya 3 tahun lepas memang wujud saya terbeli. Kebetulan masa tu saya memang kekurangan pekerja. Jadi saya nak cari apa solusi yang dah iklan banyak kali tapi tak dapat. Tapi kita customer makin ramai, jadi macam kena cari sesuatu yang baru. Itu tercetusnya nak ambil robot ni sebagai saya panggil budak penghantar. Ya, adakah macam robotik ni ada sesuatu invest in the future? Okey, memang satu pelaburan yang bagus lah. Okay. Sebab bila dengan adanya robot ni, customer datang macam teruja. Wow. Ya. Memang dia datang, dia pun standby handset semua, buat video. So secara tak langsung dia promote dengan kawan dia, memang membantu dari segi bisnes lah, perjalanan bisnes. Sebab dia tadi dah try nasi untuk soto besar. Ya. Tapi tak tahu pula kat sini signature yang kedua yang terbaik dia adalah kambing Kambing bakar. bakar. So yang kena order kambing bakar. Ya, you nak kena try kambing bakar. Okey, terima kasih semua. Nak sudi luarkan mata. So you nak order untuk kambing bakar. Okay, alright. Okay. Irfan Arif, so nanti lain kali aku buat interview. Okay, so let's see satu lagi testimonial dari kedai Jepun sushi. Kita punya customer ada banyak jenis kedai. Ada yang Japanese restaurant, ada cafe, ada kedai Malay, banyak jenis. Hai, nama saya Adira Binti Mani. Saya store manager untuk Nippon Sushi di I8 di Padang. Our specialty untuk Nippon Sushi is our variety of sushi and also our teriyaki dengan special sauce dia. Disebabkan pandemik, kami try untuk mengurangkan sentuhan antara pekerja dengan juga customer. Masa COVID ini lah. membantu dalam mengurangkan sentuhan dan also boleh juga menarik customer untuk datang kanak-kanak masuk ke tengok robot ini. Selain dapat menarik kanak-kanak, customer lain pun sama ada begitu ataupun lebih muda
mesti memang tertarik dengan penggunaan robot ni. Robot ni dapat membantu jika ada kekurangan pekerja, robot ni juga membantu untuk menghidangkan makanan di setiap table, dan pekerja lain akan buat task yang lain lah. Kalau staff manusia, kita akan ada perlukan hari cuti. So ni model yang hari lain, sakit, dia ada satu screen besar so, boleh buat emosi tentang itu video tak ada tentang pada robot, dia akan happy saja. So salah satu benefit lah servis untuk robot secara robotik banyak sangat membantu, dan robot juga bila banyak masalah, tak ada masalah, dan kita pun balik terus ada masalah selesai lah. So saya amat menggalakkan penggunaan robot ni, terutama sekali masa pandemik ni. Robot ni boleh mengurangkan sentuhan antara kerja dengan customer, so itu pun salah satu SOP yang bagus. So SOP ni banyak penting. Kalau satu bisnes contoh Kempang buka outlet lain dan seterusnya, SOP kalau sudah fix, dia boleh buatlah franchise ke apa. So tadi dia pun ada terangkan tentang servis memang sangat penting. So jangan risau kalau ada apa-apa masalah robot, just call kita. Kalau kita tak ada pick up, dia boleh marah kita lah. Okay, so let's see satu lagi apa. Okay, tadi kita sudah tengok dari segi business owner kan, dia orang punya feedback. Memang business owner dia orang akan show, akan gembira. Just that kita kena jaga apa rasa atau fikiran dari pelanggan kan. So let's see apa yang pelanggan cakap. I think it's a fabulous idea. I think it's a gimmick for the restaurant. I think people are excited about it. Yeah, some people can be. Yeah, I think it's a good idea, especially during this pandemic period. Customer will feel safe and not so much human contact. It's a wonderful idea. I think in terms of business point of view, maybe it will be good because there's no problem of hiring manpower. From my experience at an average cafe or restaurant, sometimes the waiter and waitress, they hold the plates with their fingers on it. They are not wearing gloves and they put their finger right in the middle of the plates or even the spoon. So for me, this is a very good concept whereby there's less human touch and less face-to-face dealings with the waiter and waitress. Yeah, it's indeed very good. We love it. I love it personally. You know, need to cut down on the resources. And now with a post-pandemic, I understand that there are issues with local and even foreign workers coming in. So this is a time that I think the robots will come in handy, And I think and then there will not be human issues, because a robot is a robot. I say efficient. It saves costs for business owners. Thirdly, I think the service will be standard because it's a robot. Yeah. Service will be standard because it's a robot. Sama cerita macam SOP lah. Okay. So ini dari opinion kedai ini. Tapi to be frank, bukan setiap orang diorang okay with ini robot. I rasa lah memang akan ada contoh macam orang tua, diorang rasanya ini kenapa kena tekan. Tapi jangan risau, ini just starting. Like apa yang McDonald buat mula-mula kan, dia orang letak itu kios, apa nama tu, ordering kios. So ordering kios ni masa dia first introduce memang ramai yang kritik kenapa kena buat macam ni. Tapi dia orang punya starting point, how to say, dia orang punya intention dari McDonald adalah dia nak customer dia cepat dapat order. Jangan beratur sana and then waste your time. Inilah intention dari McDonald. So dia orang pun insist nak letak
QR order kiosk ni, and then Sanggun letak satu staff untuk ajar macam mana buat. Ini yang apa McDonald buat untuk ordering kiosk dia lah. Tapi untuk robot macam ini, dia tak complicated sama macam QR order. Even until sekarang, saya rasa pun ada contoh lah, parents saya susah untuk ambil itu kiosk order. Tapi untuk robot ni, dia just senang sahaja. After robot dah sampai, you just ambil apa yang you order, and then you nak tekan robot balik ke, kita set timer countdown sampai 30 saat dia balik ke pun boleh juga. So sekarang dekat selain daripada bandar-bandar, kita dekat East Coast, contoh Kelantan, Terengganu, itu kita biasa ingat tak berapa maju sama macam KL ataupun JPN. Diorang pun dah ramai pakai robot ini, sebab itu SOP, itu apa tu, efficiency yang banyak penting. Okay, so inilah yang model kita ada. So model yang berbeza suit untuk different punya usage. Dan partners kita pun ada yang branded lah. Contoh itu Ottawa Coffee, itu Din Tai Fung, Vivo Pizza, and then yang lagi lah. Ni nama boleh tengok. So biasa yang paling ramai pakai adalah ini, nama dia Moodboard, yang kita biasa jumpa sebab dia banyak praktikal. Depan belakang kosong, so kalau customer nak ambil itu makanan pun senang juga. And then tadi punya video ada cerita tentang reduce human touch kan. Itu banyak benefit masa COVID lah untuk reduce human touch semua tu. And then yang robot ni dia pun ada accessory. Kita boleh tukar dia punya tray jadilah satu LCD screen depan dia. Saya tak ada laser pointer, susah untuk. So yang Punubot S ni dia banyak tray kan, dia boleh letak satu enclosed punya cage. Itu lagi hygienic. Just macam mana kita pakai sahaja. Benda tu memang macam tu, macam mana kita pakai, kita just adjustment lah. Okay, so yang Bellabot ni, yang kucing sebelah kiri ni, dia sebagai satu yang premium punya robot lah. Harga pun premium juga lah. So dia banyak sensor, and then dia selain daripada hantar makanan, dia boleh buat receptionist juga. Boleh cakap, and then boleh bawa customer pergi tempat duduk lah. Saya nak tunjuk lebih punya video sekejap ya. So semua robot, semua produk kita adalah position untuk delivery. Main point untuk delivery. Tapi on top of that, kita pun ada fungsi-fungsi lain lah. Contoh macam robot sebelah ini, sebelah kanan yang ada screen tu kan. So saya akan tunjuk nanti. So jom kita tengok ini semua kedai-kedai dari East Coast lah, Kelantan, Terengganu yang pakai. Sebab 2 minggu yang lepas kita banyak stay dekat East Coast, sana banyak inquiry, and then kita pun pergi sana buat training macam mana robot dapat pakai. So bukan sahaja kedai makan yang pakai tau, nanti you guys akan surprise lah masa you tengok sekolah pakai. So bayangkan robot ni dia boleh hantar banyak. Ini dekat sekolah SMK Katung. Sekolah dah start pakai tau. So kita ini first dekat Malaysia yang pakai. So dia hantar makanan minuman pergi tempat duduk cikgu lah. So start dari sini kita akan duplicate semua cara pakai kepada sekolah-sekolah lain dan kedai-kedai lain. Punya speed kita boleh tukar, nak laju ke, nak lambat ke, yang penting dia sampai. Kalau bayang bandingkan dengan bekerja staff, sometimes dia akan salah hantar pergi meja lain.
ataupun dia orang satu kali tak dapat angkat berat banyak. Tapi robot ni jangan risau. You hantar satu cawan ke, 10 cawan ke, 20 cawan ke pun boleh. Okay, so yang robot ini dia selain daripada hantar, dia pun sama macam satu machine cloud tau. Apa maksud machine cloud? Kita boleh tengok dia punya data. You boleh buat analisis lah untuk post. So ini dia punya platform yang semua customer kita akan ada dia punya data lah. Dah sudah jalan berapa lama, berapa kilometer. So sometimes we are quite surprised. Sometimes kita memang terkejut apabila kita tengok customer kita, contohlah sushi, Nippon Sushi. Dia satu hari robot jalan berapa kilometer? Nak cuba teka? Satu hari berapa kilometer? I dengar apa? 20 10 ada lagi 5. Okay, so yang robot Nippon Sushi pakai, kita nampak lah adalah satu hari 30 km. Ada yang 20 lah, ikut dia punya business lah of course. Ada yang 5 kilo, ada yang lebih. Tapi itu pun dah jimat banyak. So kalau you hire, you ambil banyak staff untuk jalan, wah you sudah mau berapa orang baru boleh jalan. Kalau satu orang jalan, wah 30 kilo dia memang tiap hari exercise. Besok MC. So you akan tengok dia besok MC, dan lusa dia dah stop. Dia cakap kucing dia sudah mati. So inilah semua yang fakta-fakta kita nampak lah. Okay. So kalau robot ini dia jalan jauh, dia jalan banyak distance. So apa maksud dia? Maksud dia you punya kedai banyak efisien lah. So kalau masa proses penghantaran ni, kita biasa cakap F&B ada 4 proses lah. Order, buat itu makanan, hantar, and then kemaskan meja. Biasa punya 4 punya proses lah, 4 stage. So kalau proses hantar makanan ni sudah dijaga oleh robot. So yang staff boleh buat kerja lain lah. Ini yang main point dia. Okay. So kalau staff yang berefisien, you just tinggalkan dia saja. Yang semua malas-malas punya tak payah pun tak apa. Okay. Yang boleh tengok kita ada banyak fungsi di sini. Store, operating, data semua. Okay, ya. So kalau robot ini dia memang pandai untuk hantar makanan. You rasa you punya business boleh lebih bagus tak? Dia memang boleh sebab maksudnya kalau itu makanan ataupun minuman sudah bersedia and then you dapat hantar dan lebih laju, itu customer dapat makanan dia pun cepat habis kan. Cepat habis, dia turnover rate akan meningkat. Ya, ini konsep dia. Yang semua analisis ni, kalau sesiapa customer yang nak, kita boleh tunjuk dia orang lah, ikut dia orang punya planning. Sebab ada yang dia orang franchise lah, especially franchise lah, dia orang nak uruskan dan sangat teliti, very details. Sehingga ada satu customer saya, dia orang even kira satu kali dia hantar itu makanan dapat jimat berapa. So overall kita cakap lah, biasa kalau sesiapa customer yang pakai robot, yang pakai dengan lebih efisien dan baik, tiap-tiap tahun kita dapat jimat 20k hingga 40k ataupun lebih lah. Sebab you jimat dari segi itu costing bekerja. So ada yang customer saya, dia orang even dapat result masa dia hantar satu item, dia dapat jimat 20 sen. So dia orang memang pandai kira lah. Itu Chinese lah, Chinese suka kira-kira. So I tak tahu dia orang macam mana kira lah. Tapi dia orang memang tengok kita orang punya analisis, macam mana berapa kilometer dia jalan, berapa hour ambil masa. Sebab kadang-kadang ada kedai yang jalan 2 shift kan. 2 shift lagi makan cost. So untuk arah business automation ni,
yang semua kita terangkan hari ini memang tolonglah. QR code, QR order ke, robot ke, dia dapat selain daripada low cost, you dapat apa tu, improve predictability. Itu yang warna merah punya. Apa maksud dia? Improve predictability. So maksud dia, you dapat jagalah sebab manusia, staff ada yang you tak dapat apa tu, predict, tak dapat jangka. Staff still okay lah, ada yang malas ke, ada yang tiba-tiba MC ke, ini still okay. Yang paling penting itu high management punya orang lah. Tapi itu robot tak dapat tolong lah. Robot just dapat tolong dari segi staff waiter sahaja. That's why kalau staff ini punya masalah, business owner tak payah headache, tak payah sakit kepala, dia boleh fokus buat kerja lain. That's why kita cakap perkembangan bisnes jadi senang untuk fikir. Sekarang kita dengar deal dengan franchise. Siapa yang nak jadi franchise boleh bagi tahu saya lah. Kita cuba bincang apa yang boleh buat. So bos dapat senang lah, senang kerja, senang kata. So ada apa-apa soalan? Ini saja daripada saya. Ada apa soalan? Okey, ini soalan yang penting Untuk harga robot ni, biasa kita ada banyak ranging lah. Jangan saya tunjuk yang okey. Semua yang tengok dekat sini ada yang ranging dari 20k hingga 60k pun ada. So yang paling ramai pakai adalah tengah-tengah ni Pudubot. Okey. So biasa kita punya market price adalah 49k. Ini harga yang tak murah So yang robot ini kita pun ada buat special price. Sebelum ni Coach Rafi ada bagi tahu tak tunjuk harga kan? Ke boleh cakap? Boleh lah. Okey. Hari kita nego harga. Nego kita privately lah. Okay, so yang 49 ni harga market price untuk Pudubot S. Yang apa yang Bang Arif pakai lah, Pudubot S. So kita tunjuk bawah tu. And then kita pun ada buat promotion juga sekarang. Promotion paling best jadikan 43k. Tapi untuk Mara, kita pun ada special untuk sebelah punya unit lah, Pudubot Classic kita panggil. Pudubot Classic ni dia siapa yang pakai nasi ayam babak yang pakai, and then Ottawa Coffee yang pakai, mana lagi banyak kedai yang pakai Cawamas tau, kedai kopitiam lah. Ramai yang pakai Pudubot C yang sebelah kanan tu. So sekarang kita buat special price untuk Mara, Apa jadikan beza Pudubot dengan Pudubot S? okey, nanti saya terangkan. So yang Pudubot Classic ni dia sini tak ada tulis C tapi Classic lah saya panggil. Dia 28k best price untuk Mara punya peserta. Hampir half price Ambil half price. Sebab apa? Okey, sekarang saya tunjukkan apa beza dia. Boleh beli dua. Dia memang special untuk Mara. Yang Pudubot Classic ni dia sekejap, saya lebih baik tunjuk slide. Actually dua-dua pun tak berbeza banyak. Cuma dari segi teknologi dia lebih advance. Pudubot S memanglah dia akan lebih tepat, lebih masa dia berhenti banyak accurate lah. Ini produk kita ada. Okay, so dari segi bentuk semua sama. Bentuk sama, aksesori pun sama, cuma yang Pudubot Classic ni biasa dia kena letak marker atas sini. Ini yang apa Pudubot S tak payah buat. And then Pudubot S dia semua cases yang baru, dia pakai enclosed cases, so dia dapat water resistant. Yang dia punya apa tu slip, kita panggil dia punya apa tu bang, lubang dia
kecil sehingga 0.05 mm. So air tak dapat masuk lah. Kalau you nak cuci, pakai hose tembak dia pun tak ada masalah. Ini putubot S. So putubot C dia dapat tahan air yang tembak lah. Tapi air biasa, air tumpah ke apa, putubot C ini putubot biasa, dia boleh, cuma dia dapat tahan air tembak saja. And then yang apa nama tu, stability. Ini stability putubot S dia dapat, dia ada meningkat 30% lah. Dan lebih stable, hantar air semua tu okey. Kalau putubot C, Putubot C dia pun hantar air okey. Cuba tengok video tadi tu. Cuma yang putubot S tu dia pakai suspension absorber yang baru. Dia ada absorber tau dalam robot ni, macam kereta lah. So harga pun kereta lah. dia hanya tempat kaca. Kalau tempat kaca ada Ada slope, boleh. Ya, itu kalau slope kita biasa cadangkan 5 degree. 5 degree lah lebih bagus lah. Kalau 10 degree maksimum lah. Ikut hantar apa. Biasa kalau hantar air, kita jangan bagi dia pergi banyak slope lah. Walaupun dia ada absorber, tapi dia tray bukan automatic kena stabilize tau. Bukan macam tu. belum ada lagi lah. Tak perlu ada. Kalau ada rasanya pun mahal. Banyak mahal. Okay, so kalau nak So tengok, kita 100,000, kita buat surat kat dia. Lepas tu boleh hantar bawah. Boleh gitu. okay, ni produk putubot S. Dia boleh pakai handphone untuk panggil lah. Dia ada call app. Dan dia ada LiDAR yang baru. So 360 degree lah. Kalau macam putubot klasik, dia hanya 180 degree. So maksudnya kalau ini robot, ada kanak-kanak belakang macam ni lah, satu corner lah, robot ada depan. Yang putubot S dia dapat detect, tapi putubot C dia tak dapat detect. So kalau putubot S dia dapat detect, dia masa pusing dia akan tunggu lah, tunggu sampai objek dia pergi, dia baru pusing habis. Tapi putubot C dia tahu, dia just pusing saja. Ni beza dia lah untuk LiDAR. LiDAR tu sensor dekat bawah, sensor bawah dia. Ini dah benda. Ini LiDAR. So body dia memang penuh dengan sensor. Bukan penuh lah, banyak sensor. So this is baru. Ini sekarang dia just scan saja, sampai ada tak marker. So selain daripada water resistant, dia pun ada dust resistant juga. Ada yang tadi, ini add-on. So ini putubot tu yang baru. Okay, ada soalan lain? Semua dah mengantuk Tak boleh kat tengok robot tu video guys. Kalau macam birthday tadi macam mana dia buat? Oh itu lagu birthday lah. Dia just masukkan lagu birthday saja. Dia ada satu mode, nama dia birthday mode. Ada video.
video. Nanti kita tunjuk bawah. Oh, okey, boleh mau teruskan. Ada lagi sampel I nak tunjuk. So sebelum ni ada apa soalan lagi? Costing metrics is ini tak pakai robot. Macam? Punya costing bill elektrik. Bill elektrik. Oh okey. Dia macam biasalah. 2 ke 3 kali ganda dari mobile phone. Macam tu saja. Sebab charging dia tak payah charge lama. Yang model baru Purbo S ni dia pakai dia boleh pakai 12 hingga 24 jam. And then dia just charge 3 jam dari 0 hingga ke 100. 3 jam sahaja. So tak payah charge lama. Kalau Purbo Classic yang 28K tu dia boleh pakai 10 hingga 20 jam. Dia charge pun 3 jam setengah untuk box. Ada Warranty ada. Warranty dia sepanjang 1 tahun. And then dia cover semua apa tu aksesori lah, battery defects. And then kita ada team dekat Johor Bahru, dekat Johor lah kita semua cover. Kalau kedai nak expand pergi tempat lain, negeri lain pun kita akan cover lah. Itu team sana yang cover. Ada soalan lagi? Ini video baru. In quite a few places actually. Okay, ini model yang untuk marketing lah. Okay. So biasa kalau ada business owner dia orang nak cuba tunjuk apa tu advertisement, boleh pakai model ini. Sebab dia ada screen. Hello everyone, I'm Wayne from Secure Robotics. We are here at Hinbus Depot Penang, and we are going to talk to people about smart delivery robot. Let's check it out. Have you seen this robot before? Yeah, every weekend. Yeah, I've seen it in quite a few places actually. I've been seeing this kind of robot some place. For example, like in Sabi Carnival. Actually，我没有看过这个 robot 在北年里面出现啊，这是我第一次在 Hinbus 看到，我觉得它很可爱哦。哎，这边有这个东西吗？哦，原来也是蛮新潮的一下。 Well, for the first time I saw, it was kind of impressive because like I never thought that in Penang, in Malaysia, they would use this kind of robot to serve customers. It's very cute. There's a woman expression. Very cute like that thing, and that's one thing that comes to my mind. And I keep looking at the things, and to be honest, it's very helpful. And I really enjoy when some of the restaurants, even cafes or like supermarkets have it to help us to find our ways. Because some people are very scared to talk to other people. They are easier to talk to the robot instead of facing people's eyes, looking and talking, right? So it's easier. Highly recommend. Yes. Well, 我很 surprised 啊，我 very surprised，所以我想，我竟然会看得到这个东西，因为之前我只是在报纸上看到而已，然后那天我去 AEON 吃的时候，我才发现，有这样的东西让我觉得很神奇。 Kebanyakan orang dia nampak ni dia first impression memang wah. Oh yeah, I think so, yeah. Because like, you get to save a lot of manpower with this. Personally, in Malaysia, I think we need to improve our technology. Like, we want to like develop like Japan. They have like a lot of people like working in the F&B industry, and then they also use the robot, so it makes things like more easier. You know what I'm saying? Yeah, I think so. 我想要 restaurant 应该要出多一点这个 robot 出现，因为它真的是很方便而且很卫生。Yeah. For me, it's a very good things to use, and it will help you to enhance more on your services. It will help you on your floor management, and I think it's a very good idea. What was the dining experience? It is easier, and the instruction also is very direct and easy for us to understand. Even my kids also can grab the food because it's very high level to them, and kids also enjoying to see the robot like
there's like radio, songs, so they are very attracted. And actually, my kids will stand still at the table, even better compared to the normal waitress. 我就觉得会比较有趣，而且我的孩子为了要看那个 robot， 他比较静下来吃东西，他现在甚至会唱那一首歌。我觉得很好，因为这个第一，它比较方便了，然后它不需要请 staff 啊那些东西，节省很多的成本。如果长远来说的话。So kebanyakan orang dekat Penang ni dia pun bagi positif feedback lah. Okay. So Penang for information kedai banyak kecil sebab dia tempat macam Melaka lah. So kalau Penang boleh pakai, JB pun boleh pakai. So ni saja daripada saya. Boleh saya request satu benda kalau tak ada question lagi. Boleh tolong scan dan follow our page kalau you nak promotion yang lebih banyak lah. Sesiapa yang scan, sesiapa boleh dapat. Gambar tadi? Gambar tadi belakang. Belakang? Page ni ya? Bukan gambar itu. Oh, okey. Itu model semua. Jangan buka full screen. Itu bos, betul. Itu. Bos, peminat. Okey, bagi special price. So yang sesiapa tapi sudah dia boleh, you boleh datang try dulu tak? boleh kedai mana? Sebab kita dekat Batu Mahal, so kita kena tengok dia punya layout. Sebab first saya buka, saya memang ada robot. Tapi disebabkan customer kita banyak family, so meja banyak gali-gali. So yang kita tahu dulu dia kena marking untuk robot jalan. So apabila meja sudah berpindah, kata robot sudah tak boleh jalan. Oh, okey. So kalau kalau kita tengok S punya apa tadi? Klasik. Bukan klasik. Oh, S tak payah marking. Kalau S saya tengok dia boleh belok. So macam sesuai. So kalau dulu punya kalau marking, so meja sudah kali dah tak boleh jalan. Kan? Ya, biasa kita kalau kali meja, kita akan buat horn yang lebih. Contoh macam mamak, kedai mamak pun banyak pakai dekat KL lah. So ada yang gabungkan meja, ada yang pecahkan meja kan. So kita akan advise untuk itu business owner macam mana kena gabung, macam mana kena split lah. So contoh, kalau dua biasa gabung macam ni kan, kita akan advise meja kiri gabung ke kanan untuk robot dia hantar sini. Contoh example macam ini lah. So kita akan pergi advise, tapi kena tengok layout dulu lah. So tengok pos bila sesuai, saya boleh. Nanti saya ambil nombor. Ya boleh. Okay, so ini saja. Siapa yang ada scan boleh dapat diskaun lebih. Alright. Ya, masih. Okay, so ini saja daripada saya lah. Terima kasih. Habis tu boleh tunjuk movie kalau nak tunjuk yang kat bawah tu. Ya. Sekarang sudah rehat kan? Boleh pergi makan. Excuse me.